Pozdrav sa Lepe Fruške gore, dobrodošli na kanal Šetina geografija. Danas imamo drugo službeno vozilo na raspolaganju. Došli smo da obiđemo ostatke tvrđave Vrdnik, koja se nalazi nedaleko od samog mesta Vrdnik i po čijem nazivu je i mesto dobilo ime, po nazivu tvrđave. Put je prilično dobar, kažu da ima nekih 10 minuta hoda gore do tvrđave. Postoji putokaz kod koga se penjete dalje ka tvrđavi. I što se tiče prirode, dobro je napravljeno da ne može kolima da se priđe, jer verovatno bi se to zloupotrebljavalo i pravile bi se razne žurke koje ipak ne priliče ovakvoj prirodi i takvom kulturno-istorijskom nasleđu. Danas je petak, 17. jun. Preporučujemo lagan hod, pošto uspon jeste, ali ništa specijalno, bar za sada. Lepo je uređena staza, postoji čak i mesto za odmor, za sesti, pojesti, popiti, možda za neki izlet. Ne znam koliko se na snimku može vidjeti, ali zaista netaknuta priroda. I tako treba i da ostane. Signala za mobilni nema baš na svakom mestu. Povremeno se gubi. Ali je za razliku od prethodne tvrđave koje smo obišli, Kupinika, mnogo manje zarasla staza i postoji lepo obeležje. Vidjet ćemo u kakvom stanju je sama tvrđava. Naravno, ako vam se sviđa što radim, pretplatite se na kanal, lajkujte, bit će još dosta zanimljivih stvari. Iz naravno naše lepe Srbije. Za sada, a kasnije možda i iz okoline. Ja malo sporije idem zato što imam 118 kila i nisam navikao na bilo kakvu vrstu planinarenja, ali popeću se. Lepo je vreme, sunčano, kiše nema. Odavde se kroz šumu vidi malo, nazire put kuda smo došli kolima. A mi nastavljamo uspon.
Ukoliko ste alergični slučajno na polen, možete imati blagu kijavicu. Inače, ako sam dobro upućen na ovu stazu, zovu i stazom zdravlja. I vjerovatno jeste zdravo. Češće ići ovuda. Ko bi rekao da ovako nešto postoji u Vojvodini? U sred nekadašnjeg Panonskog mora. Evo da dolazimo do male raskrsnice, gde nije obeleženo dalje kuda se ići za Tvrđavu, ali smo ranijim obilaskom zaključili da treba ići desno. Sa moje leve strane se nalazi žičara, malo napred, koja je nekada radila, ali ona nije danas tema našeg snimka. Krećemo malo jačim usponom, lagano. Staza nam se malo sužava, kao i u prošlom videu. Opet sam došao u kratkim pantalonama, ali za razliku od kupinika ovdje je malo očišćeniji. Evo malo boljikavog šiblja, treba biti oprezan. Dolazimo ponovo do raskrsnice staza. Možemo ići desno ili levo. Table ponovo nema, ali pošto smo već jednom prošli, znamo da treba da idemo desno, odnosno da idemo. Ponovo nalazimo sa desne strane na lijepo uređeno mjesto za odmor, što nekome svako može biti potrebno. Uspon nije naivan, ali nije ni pretežak. Ne znam koliko se čuje na kameri cvrkut ptica. Zaista nešto što u gradu, ako živite kao ja, ne možete doživjeti. Trebali smo da priđemo polako Tvrđavi. Nema još puno. I dalje je staza dobro očišćena, što je svakako za pohvalu. Mada ljudi nešto nema, doduše petak je veče, oko 7:30. Vidite, 19:30, kako ovali. Malo sam se zaduvao, ali opet, kao i u prošlom klipu, imam 118 kila. I možda mi ove avanture pomognu malo da smršam. Sa desne strane opet nalazimo na mjesta za odmor. A sa lijeve strane čini mi se kao da je neki kamp za obuku. Nije naznačeno tačno šta je. I nećemo se pretjerano zadržavati. Jer ipak naš cilj zbog koga smo danas ovdje, moj i vaš, je Tvrđava Vrnička.
Nastavljate pravo, ne skrećete nigde levo ni desno. I levo ima neki putić kuda vodi. Sumnjam da ćemo istražiti ovaj put. Ponovo malo jači uspon. Sad sam se već zaduvao. Čini mi se da je vidimo. Da. Konačno stižemo. Kameraman se zaduvao, ali dobro. Kad smrša bit će bolje. Nakon 10-minutnog otprilike penjanja stižemo na tvrđavu koja na prvi pogled uopšte ne deluje malo, kao na nekim slikama na internetu. Doduše, tamo se spominju samo ostaci donžon kule. Vidimo da postoji uređeno stepenište. Može se prići normalno. Ako ste žurili do sada sa šetnjom, sada ne morate, stigli ste da ste hteli. Kao i ja. Po svemu sudeći, ovo uopšte nije bila mala tvrđava. Ni malo. Jedan deo je delimično sačuvan, jedan je zarastao. Međutim, stvarno vrlo lepo za vidjeti. Krećemo u obilazak samih ostataka tvrđave Vrdnik. Postoje lepo uređene klupe gdje se može lepo sesti, odmoriti. Ne preporučuje se dolazak bez flašice vode ili nečega, će vam zaista trebati kad se popnete. Ovo je ostatak donžon kule, po informacijama koje imam. Sačuvana je ona, kao i kula koju ste malo pre vidjeli. Kao i deo zida. Zaista delo impozantno veliko. Dok nisam došao, nisam ni mogao da zamislim da je toliko. A pogled koji možete da imate odavde je fenomenalan. Nadam se samo da će kamera moći da što bliže dočara osjećaj i vidik. Po ostacima se vidi da je kula minimum 30-40 metara visoka bila. Nisam siguran da li se u nju može ući. Prošetat ćemo okolo. Inače, prvi može da se uđe. Može, postoji jako lepo uređeno stepenište. Inače, prvi pisani zapisi o tvrđavi Vrdnik datiraju 1315. godine. A arheološkim iskopavanjima koja su vršena je utvrđeno da je lokalitet postojao od 3. veka nove ere.
Vjerovatno je bio neko vojno utvrđenje tadašnjeg Sirmijuma ili ti danas Sremske Mitrovice. Probat ćemo da se popnemo gore, samo da probamo još jednom odavde da uslikamo koliko je moguće. Zaista impozantno i lepo uređeno. Sve pohvale za nadležnu instituciju koja se pobrinula da ovaj kulturno-istorijski spomenik ne propada dalje i ne zarasta. Stepenište je nalikao na nekom hotelu, ajde da kažemo, hostelu. Delo je čvrsto i sigurno, ne znam koliko me čujete od vetra, ali pogled postaje sve lepši i lepši. Mislim, pogledajte ovo, raj na zemlji. I tako mjesto postoji u Vojvodini. Idemo i dalje gore. Vetar polako jača, ali dobro i penjemo se. Ovo je baš divno. Ulazimo u ostatke. Most koji je napravljen dovoljno čvrst, bar koliko vidimo za sada. Zamislite kako je to sve izgledalo nekada. Kada i danas, posle toliko vremena, na otvorenom, imate ovako jedan lep prizor. Malo sam se zaduvao, nadam se da me dobro čujete i dalje. Probat ćemo još malo da se popnemo dok možemo. Zaista svaka čast za onoga koji je ovo uređivao. Ovdje morate biti oprezni. Stepenice su uže, mada je dosta sigurno. Jedna po jedna, pa polako. Nećete udariti glavu, ako ja nisam, nećete ni vi. Popeli smo se upravo najviše što možemo. I stvarno, trenutak za uživanje u pogledu. Zidovi su debljine oko 2 do 2,5 metra, bar ovo što se može vidjeti. Pogled na Frušku goru. Malo pre smo bili dole na mostu. Zaista mi je drago da vidim da ovako jedno mesto dobije tretman kakav zaslužuje, a možda nekada u budućnosti bude i obnovljeno. Prekinut ću snimanje da se spustim, pošto stepenice su malo uže. Javljam se kada se spustim. Spustio sam se. Nema nešto puno baš informacija o ovom zdanju. Koliko vidim, s ove strane se i ne može proći, ali ajde probat ćemo koliko možemo. U odnosu na Kupinik postoji mnogo manje mesta gdje se možete izvrnuti nogu ili nešto slično. Ovuda možete oprezno proći, ali polako, nije baš preporučljivo. Po nekim informacijama koje imam, tvrđava je
razorena oko 1700. godine. I to bi bilo sve što vam ja mogu reći o njoj u ovom javljanju. Prilike proći ćemo još jednom samo da, za slučaj da nešto nismo snimili. Treba se malo opreznije spuštati. Čovjek uglavnom da svu snagu da se popne na razmišlja spuštanju, može biti podjednako opasno ako ne pazite. Toliko u ovom javljanju, a mi se vidimo na nekoj sljedećoj tvrđavi.